Bienvenidos al Imperio del Dinero. Y suena para vos con mucho sentimiento, delirios, disco, acordeón. ¡Eso! Niña, cuando me miras, yo veo en tus ojitos que estás enamorada y tan ilusionada. No sé cómo decirte que eres muy bonita, pero yo soy casado, nunca estaré a tu lado. Ese es el gran problema y no tiene sentido que tú me quieras tanto, pues sigue tu camino. Ya tengo compañera, la madre de mis hijos, y tú eres tan hermosa, quererte es mi castigo. Niña de ojos negros, de boquita tan bonita, sabes que quisiera amarte, pero tengo que olvidarte. Niña, tus ojitos negros no deben llorar, otro amor vendrá a tu vida y pronto me olvidarás, me olvidarás. Gran baile de cierre de feria en San Andrés Cacaloapan, Puebla. Lunes 4 de diciembre se presenta el sonido más taquillero, el más sabroso. Yo quiero escuchar a la banda gritar. Yeah, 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 yeah. Bienvenidos al Imperio del Dinero. Ingobernables. ¡Qué papacitos de la cumbia! Toda esa acción Power Dance. Miguel Martínez, sonido samurái. La banda de bandas, Charcos Musical. Cómo te extraño, mi amor, ¿por qué será? Te falta todo en la vida si no estás. Cómo te extraño. El pequeño gigante, sonido Mix Terry. Los Reales de San Andrés, Ahora que soy muy inventado, me busca el interesado que cambio. sonido Angelito. No me vengas a... Y la banda inigualable, ¡Un saludo! ¡Para la familia Medina! evento totalmente gratis. Asiste y diviértete sanamente. No faltes, allá nos vemos. El increíble sonido samurái. Es hora que sientas la fuerza, la potencia, la grandeza. El suelo retumba con su sola presencia. La calidad auditiva se manifiesta una vez más. Es el momento que escuches al sonido que hace bailar a todo México. El que hace los éxitos. Hoy está aquí el sonido más taquillero en México, amado por muchos, odiado por pocos. Algo así como un Ódiame Más.
claro, hablamos del más sabroso, Sonido Samurai. Y con el grito que hace vibrar, bailar a todo México. ¿Cuál se oye más, perrón? ¿Cómo dice la banda? Yeah, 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 yeah. El más sabroso. ¡Suéltalo, Miguel! ¡Suéltalo, Miguelón! Sonido Samurai. Sonido Samurai. Desde el Piñoncito del barrio, San Baltasar, Campeche, llega el sonido diferente, el sonido que hace los éxitos. ¿Quién puede con Miguel Martínez y sus cumbias? El sonido de mis amores, Sonido Samurai. Hoy le daremos sentido a tu vida y rienda suelta que te estremecerá al máximo. El sonido más impactante de los últimos tiempos. Sonido Samurai. Estás a punto de presenciar la descarga del sabor. Hoy, tus emociones vibrarán con una experiencia diferente que no podrás dejar de sentir. Gozarás, bailarás. Solo vívelo. Miguel Martínez y todos sus chocos sabrosos están listos para brindarte el mejor espectáculo. Hoy haremos que este día sea inolvidable para ti. Bienvenidos al imperio del más sabroso. Sonido Samurai. Música, maestro. Muy buenas noches. Tengan todos ustedes. Vamos a dar inicio a este programa. Venimos todos reunidos con gusto a felicitar. Bueno, pues reciban un saludo más especial de Miguel Martínez, Sonido Samurai, hoy aquí en esta noche. Y bueno, pues queremos que toda la gente se esté divirtiendo. Recuerda que estamos en la fiesta patronal de San Andrés Apóstol. Bueno, pues estamos celebrando esta gran fiesta anual. Hoy queremos saludar a toda la organización. No está el saludo de toda la organización. Queremos saludar. Bienvenido, Miguel Martínez, a tu casa, San Andrés Cacaluapan, de parte de toda la comisión organizadora. Para Víctor, Pigui, Oscar, para Copache, Gaudencio, Julio, para Gilberto, Raimundo, para Paco, Ojos, Calderón, Moisés, para el Huilo, el Sami, para el Galdino, Arturo, Jorge, Darwin, Adolfo, para Manuel, Toño, Juan, Mario, Moisés, para Germán, Giovanni, para el Vaca, Juanito, Joel, Arturo, para Tacho, para Omar, para Beto, Jesús, Facundo, Miguel, Paco, Hilario, toda la banda fiel y seguidora de los King Morros, Barrio 13, King 13, San Andrés Cacaluapan, en esta gran fiesta anual que la estamos llevando a cabo aquí en esta ocasión. Bueno, pues amigos, vamos a empezar la fiesta. Hoy, la presencia de Miguel Martínez aquí en esta noche. Vamos a comenzar la cumbia candela. Baila la cumbia candela. Los corraleros del Majagual y una cumbia tocada por el dedo de Dios, el más sabroso. San Luis Potosí, Puebla, Sonido King Samurai. Seguimos siendo la mejor organización. King Morros, Big Oscar, Paco, Copache, San Andrés y Vaca, el Tacho, la banda
de Cacaluapa. El más sabroso. Que se escucha la fuerza de Black Box. Siempre con el Miguelón. De Santiaguito, Piguatrán, la hermosa Carmelita. Villas de Cristal. Adicta San Miguel. El más sabroso. Va la banda de Calteco, San Cristóbal, Chelo. Angelitos Blues. Angelitos Chavitos Chester. Para vos Crazy. Primo Jet Oso Pollo. El Jackie. ¿Sabe? De regreso a la banda Escandalocos. Escándalos. Blanco. El más sabroso. Va el famoso Chatis Amor Pequitas. Hasta Chilac Puebla. Pablo Rolly Mix. El famoso Zapatos. Gente que el Bochelo Sur. Su nuevo Lalito Martínez, Looney Tunes. Luisito. Barbajanes 13. Pequeños González. Ya llegó mi compadre, la famosa Macarena. Fanáticos. Vengan que no te ven. Rico. Esta noche frecuencia 84. Rajas Unidos. Doña Cosmo. El Tejón. Para Alexis. Para Román. Sandra. Rosendo. San Cristóbal, Niños y Libertad. Para el Cache Bebé y el Taz. El más sabroso. Para gritos del infierno, chamacos de la calle, niños sin libertad, ojitos pasioneros, Black Ball, para los bufones, SPA, para la nena y el pequeño Yer, para la nena y el pequeño Gera, hasta Tlacotepec, el más sabroso. El más sabroso. Desde Huacapilla de la 22, sus seguidores number one, dando la bienvenida a Tiberio, el Chivo y el Mani, Azul. Para Crucito, Karina, Silvia, Silvita, Ale y Génesis. Para Sonido, Tsunami, la Gorda Unidos. Para todos sus garabatos desde Tlacotepec. Johnny Locos de la Guadalupana. Para Miriam, Presa Muy Besas, Miguatlán, KDC Clayton Mala. Para Chayellín, Blanco Miriam Sofi. Chabelita al cielo, la hermosa de Naé. El más sabroso. Para el famoso Chango. Todos los niños forever San Cristóbal de Peteopa. Tehuacán. ¿Sabe? Chicas Rexy. Vine Yadri. San Cristóbal. Para el pequeño Angelani. Cosmo Puz. Sello sabroso. El más sabroso. Para el famoso Kimo y Samurai siempre con el más sabroso. El famoso Quique. El Maracas. Para el Chichorrín. Para el Pitupo. El Barry. Allá en el cielo. Y Morros Buenos 13, Barrio 13. Los mejores barrios de Cacaluapa. Hoy contigo, Miguel. El más sabroso. Es otro rollo. Dale de guapita como siempre contigo, Sapo. Radio Choco. Vamos, Dani Mauri. Javi Mele, siempre con Miguel Martínez. Rico. El más sabroso. Chamacos del Chevy. El Chevy rojo. Para el famoso Jale y Sonidos Lunáticos. La famosa Danae. Dice el de Malditas Infernales, su pequeño Iker. El famoso Aragán. Sabroso. Dice para el sonido Cordero. Para cosas DJ Vaca. Cosas antes de Esperanza Puebla. Chicos de comienzos. Ajá. Cumbia. Ajá. Ajá. Cumbia. Toda la cadena de Clayton Malas Ayayín Miriam. Princesita Sofi. Para la hermosa Chabelita. Hasta el cielo. Para Danae Moreno. Bravo y Tepaco. Dioso de la noche 73 cumbiazos. El más sabroso. Y se escucha arriba
cómo se escucha el sabor. Ahora mi saludo que se escuche con el más perrón. Todos los chamacos México. El famoso Lando, su canalito el bola. Toda la banda de Yehualtepec. Lalito de Toluca. Para Cooper de la Rosa. Para el Narco, el Mayer, Pixo, Triple Monkey. Para el Suena el Chacal. Malditos Guaynos. Guaynos 13. Contigo, Miguel. Hasta ahí la cumbia.